Ya, Rasulullah SAW memberi contoh yang sempurna, ya, contoh yang sangat baik. Dengan apa? Memberi contoh kepada burung. Kama fi qali Rasulullah SAW sahih, "Lau annakum tawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkuli la rasaqakum kama yarsuqut tayr tahtu himasan wa taruhu bidwanan." Bagaimana burung itu pagi-pagi dalam keadaan perutnya kosong, temboloknya kosong, tidak terisi. Dia bahkan berkicau dan dia tidak tahu di tempat mana dia mendapatkan makanan. Ya, di rumahnya ada anak-anaknya, tapi dia terbang. Dia tawakal terbang dalam keadaan sore hari, ya, tahtu himasan wa taruhi bidwanan. Temboloknya ya penuh, ya. Dan anaknya juga kenyang.